Siwmai, bydd Dave Fletcher fan hyn o Ysgol Bryntawe. Mae'r fideo yma mi edrych ar Office 365 a OneDrive, dau o apiau sydd ar gael o fewn hwb. Bydd plentyn chi yn defnyddio i cyflawni gwaith, rannu gwaith gyda athrawon a hefyd storio gwaith yn ddigidol. Wrth cyrraedd wefan hwb, bydd angen mynd at Office 365. A byddwch chi'n gweld yn syth wrth mynd at Office 365 bod sawl ap ar gael fan hyn. Outlook ar gyfer e-bost, OneDrive, byddai'n mynd dros OneDrive yn y fideo yma ar gyfer storio gwaith, Word, Excel a PowerPoint, tair ap byddwn ni'n meddwl bydd eich plentyn chi yn defnyddio fwyaf o fewn Office 365. Hefyd mae api eraill, OneNote, Teams, Class Notebook, Sway a Forms. Dibynnu ar y dasg wrth gwrs ar pwnc bydd eich plentyn chi yn defnyddio rai o'r apiau yma. Lawr y gwylio fan hyn, mae yna ardal argymhellion sydd yn ddangos ffeiliau bod eich plentyn chi wedi bod yn defnyddio yn fwy o'r ddiweddar ac yn fwyaf aml, a mae ffordd gyflym i cael mynediad y ddogfennau yna ar y gwylod. Felly, beth cyntaf ni'n mynd i edrych ar yw yr apiau Office 365, felly Microsoft Word bydd ni'n agor yn gyntaf. Nawr, wrth i chi agor Word, mae yna opsiwn fan hyn i cael dogfen newydd, neu hefyd mae yna templedi fan hyn ar gael ar gyfer pethau fel CV, neu creu flyer ac ati. Dibynnu ar y dasg, ond dwi'n mynd i agor dogfen Word newydd. Pan mae Word yn agor, byddwch chi'n sylwi mewn unrhyw app Office 365, mae'r gwaith yn arbed yn automatig. Mae dweud fan hyn document saved. Mae'n bwysig i nodi bod angen rhoi enw synhwyrol i ddogfen. Byddai'n gwneud lot fwy hawdd i ddod o hyd i'r ddogfennau yn y dyfodol os mae enw'n cael ei roi i'r ddogfen. Felly ar gyfer y dasg yma, dwi'n mynd i enw fe'n llythyr hanes, a byddwch chi'n sylwi mae hwnna'n arbed yn syth nawr. Nawr, pryd mae'r gwaith yn arbed, mae'n mynd mewn i OneDrive eich plentyn. Felly, wrth mynd mewn i unrhyw app yn Office 365, i'r cornel yn y cornel top fan hyn, App Launcher mae'n ar gael, a mae OneDrive ar gael fan hyn. Felly, gobeithio, bydd y ddogfen yna wedi arbed, con i llythyr hanes fan hyn, wedi arbed yn ddiogel mewn fan hyn. Bydd bwysig iawn i nodi enw synhwyrol. Os na, bydd pob dogfen yn cael ei alw'n dogfen 1, dogfen 2, dogfen 3, a wedyn bydd tebygol o gael peil o ddogfennau fan hyn, heb enw synhwyrol, a bydd rhaid mynd mewn i pob un wedyn i ddod o hyd i pa gwaith sydd angen. Felly, syniad da, enw synhwyrol ar pob ddogfen pan mae'n cael ei agor. Hefyd, bydd ffordd neis o cael gwaith yn daclus a threfnus yw creu ffolderi. Efallai bydd eich plentyn chi'n barod yn cael ffolderi, ond mae modd fan hyn creu ffolder newydd. Byddai'n creu ffolder hanes fan hyn, a wedyn mae modd symud dogfennau i mewn i'r ffolderi yna. So a fi drws nesaf i'r ddogfen fan hyn, a gwasgu Move To. Rhaid dewis ble fi moyn y ffeil mynd, so OneDrive, ffolder hanes, a fi'n mynd i symud y ddogfen mewn i'r ffolder hanes. A felly nawr, allai gweld bod y ddogfen yn ddiogel a daclus a threfnus o fewn y ffolder hanes. Mae'r opsiwn hefyd i lanlwytho ddogfennau sydd wedi cael ei arbed tu fas o hwb, falle ar cyfrifiadur neu cluniadur personol. Lluniau enghraifft sydd ddim wedi cael ei creu yn hwb. Os wrth mynd i'r botwm Upload, a dewis ffeil neu ffolderi, mae modd dewis ar ffail, mynd i dewis y ffail yma gwaith hanes o'r ddogfennau, a mae'r ddogfen yma nawr yn mynd i lanlwytho'n syth i'r OneDrive. So rhaid nawr defnyddio'r ffail yma o fewn Office 365. Nodwedd arall sydd ar gael o fewn Office 365 yw rannu gwaith gyda staff yr ysgol. Os fi'n dewis y ffolder yma, y ffail yma, gwaith hanes, mae modd i rannu'r ddogfen yma'n syth efo aelod staff yr ysgol. Byddwch chi'n sylwi yn gornel fan hyn, mae botwm Share, rannu fan hyn. Wrth gwasgu'r botwm yma, mae modd i'ch plentyn chi dewis cyfeiriad hwb, aelod staff yr ysgol. A wedyn mae modd gwasgu Send,
a bydd y ddogfen yna yn mynd at yr aelod o staff mwyn edrych dros y gwaith ac asesu. Felly, os ewn ni nôl mewn i OneDrive, mae'r ffolder hanes yn nawr, a beth sy'n dda fan hyn, mae'n dweud wrth gwrs pryd mae'r ddogfen, pryd mae'r ffolder wedi cael defnyddio yn ddiweddaraf, pryd mae'r ffeiliau'r gwaith diwethaf wedi cael diweddaru. Mae opsiynau arall fan hyn hefyd, recent, shared, recycle bin fan hyn. Mae rhaid jyst yn fedru cael trefn ar eich ffolderi chi a gallu gweld beth yw ddogfennau fod diweddar, unrhyw ddogfennau fod chi wedi rannu gyda aelodau staff. Rhaid gweld fan hyn nawr, unrhyw beth sydd wedi cael ei rannu gen i, gan eich plentyn chi, shared with me, a shared by me. So rhaid gweld fan hyn nawr bod y gwaith hanes wedi cael ei rannu fan hyn. Felly, gobeithio eich bod chi'n gweld y fideo yma yn ddefnyddiol. Please, unrhyw cwestiynau, cysylltwch gyda fi, fletcher@17@cymru.net. Byddai'n hapus i glywed wrthych chi. Diolch yn fawr.